Kuo u tala atu, koeʻuhi ke ʻiate kimoutolu ʻeku fiefia, pea ke kakato ʻa e fiefia ʻamoutolu. Ko eni ia ʻa e tuʻutuʻuni ʻaʻaku, ke mou feʻofaʻaki ʻo hangē ko e ʻofa naʻa ku fai kiate kimoutolu. Tala ʻe hai ʻoku ʻi ai ha ʻofa ʻa ha taha ʻe lahi ʻi he ʻofa ko ē, ke ne liʻaki hono moʻui ko e ʻuhi ʻo hono ngaahi kameʻa? Ko hoku ngaahi kameʻa kimoutolu, mou fai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ou fai atu. ʻOku ʻikai te u kei lau kimoutolu ko e kau tamaioʻeiki, he talaʻehai ʻoku ʻilo ʻe he tamaioʻeiki ʻa e meʻa ʻoku fai ʻe heʻene ʻeiki. Ka kuo u ui kimoutolu ko hoku ngaahi kaungāmeʻa, koeʻuhi ʻuhinga ʻa e meʻa ne u fanongo mei heʻeku Tamai kuo fakaʻilo kiate kimoutolu. Naʻe ʻikai ko kimoutolu naʻe fili au, ka ko au naʻa ku fili kimoutolu, pea ke nofo maʻu homou Naʻe ʻikai ko kimoutolu naʻe fili au, ka ko au naʻa ku fili kimoutolu, pea naʻa ku fakanofo kimoutolu, ke mou ʻalu kimoutolu ʻo fua, pea ke nofo maʻu homou fua, koeʻuhi ke longo ha meʻa